Edde sian si Daud, ali Adonai, unang uhum yau di bagasan rimasmu, jala unang ajari yau di bagasan pagpiak di murukmu. Asim maram di yau ali Adonai, ay mauas do wilala, pamaru mau ali Adonai, ay akahitir do sude holi-holiku. Rohaku di bagasan pe, masay malubuk do, siadia lelengon ho ali Adonai, say magpangulay roham ali Adonai, maruas mahosakku, piau ala ni denggan ni basam, ay anggo di hamatean, dangadong bepang ningotan diho, dangadong bepang ningotan tuho, cara tungise mamuji ho, tunggo di banua togo, maheu do huilala di bain pojok ni rohakku, ganuk bogin do hue bangi lageku, masai maraek do nang burusakku di bain ilu-iluku, pola dolotok mataku sian maksa ni rohaku, pola naunggabe matua di bain sude akan nama nosakau. Pasurut masian nau sude ham akan namangulau naso uhum, ay nunga di tangyon Adonai suaran yang gukon. Nunga di tangyon Adonai hoikon, ciyakot do ia tangiakon. Tarurak jala tasonggot situtu do sogot sude aka musukku, hapogan do dasida lau suburut, jala tarurak so pakiriman.